Hola a todos, hoy vamos a reparar un motherboard de una ON tablet de 10.1 pulgadas. Este está dañado. Aquí se lo voy a pasar se los va a pasar en el microscopio cómo es que está dañado. De hecho aquí nomás lo podemos soldar, hay dos piececitas que están mal soldadas. Ahorita vamos a repararlas. Digamos, aquí estamos son las dos de la parte de la izquierda. Se da cuenta, hay dos que están rompidas, no están rompidas, están desoldadas, hay que soldarlas. Esta misma pieza puede quedar bien, no es necesario poner otra, sino que con esa misma, aquí, como digo, aquí nos damos cuenta con el microscopio que hay dos, la tercera también y la cuarta un poquito desoldadas. Hay que reacomodarlas, ok. Ahorita vamos a seguir continuando con el video. Aquí continuamos con el video. Miren, como acabo de mencionar, las que están rompidas, esta pieza, esta pieza, esta pieza y esta, son desoldadas. Estas dos son las más que están dañadas. Es más daño el que tiene. Aquí lo que hay que hacer, como acabo de mencionar, hay que soldar la pieza, esta y esta. Todavía esta pieza se puede usar completamente, simplemente hay que resoldar esta. Por eso es que a veces cargan, porque a veces pega un poquito y solda. Entonces lo que hay que hacer, hay que soldar estas piezas y echarle un poquito más de soldadura a esta. Okay. Lo que se usa es la pasta. La pasta para que es el flux tape es el 223. Yo uso el 223 10cc, es el volumen. Y la soldadura yo uso aquí la de la punto 38. ¿Okay? Y el cantil, que es este. Ok, eso es. Que lo que hacemos es limpiarla.
Ok, esa es la tabla. Ahora vamos a ver si carga bien la pieza que reparamos. Aquí vamos a ver si carga o no carga. Aquí está, mire. Está agarrando bien. Vamos a esperar que empiece a generar. Aquí está, mire. Ok. Quedó súper bien. Eso es todo. Suscríbase. Hasta la próxima.